everyone! Kumusta kayo manan? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Cubs at Josie sa napod na nagantintay drama ita. Nga makablawa mampay ni Lian Likudan, dita si Polo Baknotan, La Union. Kastamatan iti Domingo and Tolentino family, dita San Mateo, Isabela. From Jennifer Tolentino. Kanti Calera family, dita Agoo, La Union. From Mark Calera. Kastimanti ko na ni Cubs at Josie. Dear manang biyanang, nadunguak iti anak ko, kat namabalin siya kaya tapagtrabahuan. Ultimo iti unag ti balay, rogyak man nga road, ti agsalaysay. Asino man ang di babae nga insangput mo dito'y balay, nang sarsara ka manan iti dayjay, Reggie. Ni Nicole na dyan anan. Inyawin ko mat inin iti balay ni Nicole. Jay sales lady, jay may sa department store. Di mat kunak ajak kayat dayjay nga agbalin anubyam. Nanang. Maminsan pa'y makitak dayjay a babae dito nagtibalay ko. Talaga makangagan kanya. Sales lady lang dayjay anak ko. Dito mo lang makatulong kan kain to nag-asawa kayaw. Jak kayat na marigatan ka. Magkita kalangan iti sa balay. Jak kayat dayjay. Alakit no kasta ti kayat yo. Makiwin na sumasak nga rod kanukuwanan, nanang. Kasta surotam ti pagayatak, tapara mo lang iti pagsayatam dagito nga ibagbagak. Mala, ingkag palasan tamangantan, Reggie. Unay kamatan, Reggie. Gapo lang ang iti sinasa utiin ang kontra kanya. Makiwin na swas kamatan. Awan ka din ti karbangam agdesisyon para iti bagyam. Pasensya ka, Nicole. Ngam panagkunakit husto ti inak. Iso nga gawin nas wasta. Sumapol kalangan iti sa bali a pakirelasyonan, takas takmat. Talaga siguro asaan adata tinaitudeng para iti tunggal maysa. Ti ko nang kit di na kaya tinapili nga inam. Okay lang. Nasaya at metkit yan, taimbagam anasapa. Tano saan, ang mga nusyakmat lang ti maestres, no datan ti agasawa, no di nakgayam kabailan nga ilaban iti inam. Pagan anok met ngay ti mamas boy, kun madikdiktaran akaskan ka. Angkal, nagpintas man na di a babae, oh. Makita yo ka di? Itakla ang makita na dito yung lugar tayo, ah. Ni Tyra. Kaanakan ni kumparik apidring na ita. Sigo na nagnaada di Manila. Ngamita, andan sa trabaho na dito yung lugar tayo. Sa makipagnanaad di tabalay na kumparek. Andan nga ta boyfriend na nangkan. Single sapay mo't na ita. Awan makaiturad nga agaram. Agam saan nakasigurado. Parasek tuman nga rod kag pasya di tabalay na tatapidring. Ay ket sika kaanakan. Kas lang amin kurso nadak di kaanakan na. Mariklik nak anggal. Ison ti kagasat ko. Ay ket sapay la ko maa. Ta damat gasat mo ken kuana kanakan. Naimbag nga oras mo, ading anapintas. Mabalin ti agpasyar. Aywan kaya, sabong para ken ka. Ni, tay samat lalakain na sabong data. Ha? Ala, sumrag ka. Agyaman na kating. Aywan, siya gayam ni Reggie. Tayra mo tinagan ko. Sige, ibaga mo na niya tigagaram. Diyak kaya ti adupay apasikot-sikot. Kwa. Kayat ka nga naman. Kan? Dahil lang ti bagam? Nakasagarak amang ikasarken ka itanyaman nga oras. Sige, mabalin mong tagawid. Tatingi-tingak ba't nga muna tirik na ka? Anya ti amok, no managdakdakas kagayam, katadadakas sa panggap mo kanya. Ni, awan mo't napudno ti panagayat ko ken ka. No kasta, sursurwang mga rutaguray. Kasta ngamin ti problema kada kayo lalaki kat. Di yu pa amo na imbag ti babae ngam kayat yun nga sawaan. Kayat yun nga klunan da kayo dagos. Makaurayak ading. Sa anak nagdardaras. Naala kon ti pensyon ko anak ko. Kita manday tuno kayat mo.
Inggatangan ka iti branded a t-shirt. Inggatangan ka mutan iti naimas asidaan. Tapno ditan agluto iti sidaan ta. Ayabanta ni Uncle mo a Loreto. Ta sigurado adita mutla maibus ti ginatang ko aletsyon. Ay na, agyaman na ka nanang. Talaga mo daw. Di yung malipatan amin na paborito. At danto isuot ko itong sarong karak ni Tyra. Nanananay, apay, sino man anday tatayra? Tay ka barbaro nga ar-armayok nanang. Magustuak nga tamot lang. Una nang, tanapintas ni Tyra. Ken mayat ti trabaho na. Iso nga awan lakit di, kag bali na parikotyokin ko na. Diyak pa'y maipasar dito ya. Ta dinak pa'y mat inaklom. Mala, lalaingam nga rod Tama nga no isunti kagasat mo anak ko. Tako naman, tamayat ti trabaho na. Dakil nga tati sweldo na. Diyak ka muna nang. Mamantay to ano agayan ayat kami. Tyra, agar-aram samag kang kaniri, Jay. Wanante. Awam magkediti makunak iti dayja abaraw tan nasigpag. Ken nagagad. Iso na lang ta medyo nangiwat jay inana. Awan agbayag anobya ni Ray Jay gapo iti inana. Nung siya kamay sante, jak pagparikutan ti nana. Apay kumangay kusan mga iso ti makadwa kitag nanayon no bilang laang. Tay anak naman. Nukas pangarigan tada kayon to tagkagasat. Lumasin kayo adagos iti pagnaudan. Di mo itulok nga iji balay dari iti pagnaudan nyaw. Tamangan no kalbaryo lang tibiyag mo ijay balasang kaw. Ay, jak mo't itulok day ta ante. Amamudak mo't ton. Jak kaya ti madikdiktaran. Taadan bukod ko panunot ante. Sa anak mo ton nga ubi nga basit. Sapay la ko mga rod tagkatunusan kayon to iti inana. Kumusta ati panagaram mo ko ni Tyra, Reggie Baraw? Diyak nga rin mo, no, danamnamak angkel. Nagrigat tumat kami na basahan tirik na na. Sa bali ni Tyra, karagiti babae anak labas kanya. Makita ka dagos, no, danamnamak karakwada, mabantitig-tig na ida. Angam ni Tyra, kasla suplada. Angam ket di, entertainan nakmat, no, kasya sarong karap. Saan ngamin ngagpapada, nagiti babae kaanakan? Wan mat katiya, angkal. Naklunan nak ni Tyra, pakasara karagos. Now, umanugot ni nanang mo Umanugot man wano saan, pakasarak ni Tyra, taay ayatik launa yang kal. Oh, agyaman nak Tyra, kung naklakit din awan namnamakin ka. Agyaman nak atadi ka na umakan naupay kanyak, Reggie. Apay ko maamaupayak nga Ay ayatin ka ngamin, isa nakaurayak. Ngamne, balagan ka, Reggie, Jak kaya talukunak. Jak kaya timaluklukaw. Ha? Saan ba? Awan ba't panggap ko manglukukin ka? Ipakpakaunak laang. Tawan kabutang ko, Reggie. Oo, Tyra, promise. Nasayat mat nga ron. Kaano nga ipashare na kiji balayaw? Inton pikat, tayam ammo ka kaninanang ko. Naimbag nga oras yun, Nana. Aywan, awatan nyo na iti pasarabok kada kayo, Kat agyaman ang itinabarapan ng pasangbayo kanya dito balayaw. Awan anyaman na balasang ko. Ay na, agyaman ang iti daytoy. Kinapudno na. Italaang nga da nang yawat kanyak iti pasarabo. Manipod ka dagiti nagbalin anobya ti anak ko. Nakagawa ko na. Tyra, mangantayon. Ituloy tayo ti agsasarita, kabayatan ti panangan tayo. Ikasar ko ni Tyra, nanang. Anya, kasaradagosan, nabiit pa'y matla nagayan ayat kayo. Kan itala amaam-amok to'y nobyam. Kaya't kung nga ikasar ni Tyra iti kabiita na panawin, magagaranak ko na yun. Ay, Ni, didak sama kaya ta para iti anak yun, Nana. ha? No didak kaya ta kao kailangang magkanyak. Makiwin na swasa kon kini Reggie no nyat kunayaw. Saan Tyra? Ay ayatin ka. Ikasar ka, uray saan nga umanugot ni nanang ko. Bagbagaan man jay ka anak Manong Loreto. Apay aya. Mga sawa ka nuki din. Nabiit na pa'y iti kaayan ayat na. Ikasar na ka nun. Katbay ano kaya't nanti mga sawa.
Agin inayat na lakit day, palubo sa maon. Kaya't ko kumangarod mo't ama-am mo na imbagjay agbali na manugang ko. Nungay nagalas gayam to ugali na. Saan mo na parikot na ita? Saan mo ta si katimaki din na? Jay mo't anak mo. Isabay am nga isort ang desisyon para itinay ta, kabagis. Apay, Reggie. Di pa'y nakariing tayo asawam, anya turasan. Nasapa pa'y mat na lang. Bayan nyo lata maturog ni Tyra. Ta day off na matita. Ipapas na ti maturog. Kastaya ti rumbang agalad ti asawa babae. Rebeng na, masapa nga agreeng tailutuan na kay ti kanam. Iso kuma ti mga sikasukan ka. Ala, baybayan nyo pa lang na. Ay sana mabalin ti kasta kanya. Iso okay din ti agpasikasukan ka. Iso ti pagserbiam, naglaingan ngay. Di kanto pa'y pagtrabahon apulos dito unag ti balay. Ay, kita ang pasita na ka. Di mo itulok ngandaran na kati asawam. Apayan, Reggie. Anyat mapaspasamak kininanang. Sumana umatitay. Kumanabtuog pa'y amin ang kagawaan. Kat kayong imasan pa'y latiturog. Pasensya kan, Tyra. Di mo latan ikaskaso ni Nanang. Wala, ituloy mo lata ti maturog. Ay, awanan na. Jak makaturugan. Tanagariwawa mo ni nanang. Jak kaya ti kastagalad ti katugangan. Amo na amat maturog na tao, dumanabaw. Anyat kaya't napagparangan ngay. Pasensya kan ba kayo? Jak manusan ti kasta kabalay. Isa alumasin talangan ni tibagnaidan. Ha? Ay, mabalin ka di ayuman ko pa nga umuna ka ni Nanang dahi ta abana? Anya? Damagag pa'y kan ko na. No umanugot alumasin tawaro saan? Iso, tiag desisyon para iti dahi ta. Gumatang kantuman iti baro a washing machine, Reggie. Nagrigat nga usaran day tadaan. Marigatan mo nga agrikos. Damagag to pa ya ka ni Nanang no masapo na masukatanan ti washing machine. Amangan no masaer tirig nana no sukatantan iti baro. Anya? Ni nanang mumanan. Apay, anya ti parikot dito. Ay, Awan Nanang. Malaw may kanredyan ako. Nagarami na kiti merienda. Umay murabanan. Sige Nanang, tulungak pa ni Tyra nga aglaba. Babae ti para laba, saan a lalaki? Di ka man nagpaandar di ta asawam, Reggie. Kakaiso na di ka pinaglablaba idi baro ka pa'y. Ala, umay kantag merienda kan. Hoy Reggie, bigbigatan na kailag ka dita. Bumangon ka man, tayong kay tuloy tilablabak. Ay, apay nga ibaon-baon mo mulat tanta anak ka. E dento tadyak pulos paggarawan dito unag tibalay day ta. Tumakder ka dita ko nak Reggie na eh. Wano iwasi-iwas ko kan ka dito walais. Sala mabalin tigas ta kanyak. Wan Tyra, bakit? Inak aglaban. Nagawan mo't ababain mon si Katayra. Talaga mapukaw tibayin ko no kasto ti mapaspasamak. Iso asadot tanak yo takas tauna ti panang baby yo kang kuana. Di makkalabunjing na tanak yaw. Nita, agolay magka. Saan atilay bagbagam? Nagar ka kiting asawa. Si kaayatin ang ipas ngay kan kuana. Tako na metlan asino kan amang manmandar. Saan na nangam siyak ta asawa na? Iso siyak ti rumbang asurutan na. Tyra, bakit? Saan ko mamatakas na ti panagsasaom ka ni Nanang, Kasano? Kat konsensyon na ti kinasadot mo. Masapol nga agnakam kan, Reggie. Sana puro na nang latan ti balbalikas mo. Kat no di naktong pala ni ti kayat ko mapasamak, nakarkaro nga gapata, kat amangan no sinaan kan. Ni, saan Di nakpanawan. Wala. Surutag amin na pagayatam. Mala, rumual ka nga rudan di ti kwarto, kasi katagluto iti pangrabian ita. Saan ko man anasken nga ibagak daytaken ka, nang runa ka wan trabahom. Sika kumamatan ati mga ramid ka dagita. Nay, apaya si kamanan tagluluto, Reggie. Talaga asadot di asawa man niya. Nanang tangiwat yu. Isakit mo day di ababae. No mukla akas jay ti ugali na. Diyak kuman immanugot ang nagkasar kayo. No amok kumamat abunjing tanak yo, jak kuman na kaya sasawakin kwa na. Awang pa'y serbina nagdakkelan ti bagina, tawan mo trabaho na. Heh! Isumat lagayam at Tyra tinagan mo. Takas kalat tigre adumuklos. Nagalas ti ugalim. Mala Reggie, agao ka no nakalutukan, tamabisin akon. Ay namanong Loreto,
Nakakaasimot ti pampamayan day ja atay ra iti anak ko. Ibaon-baon na mulatan nga uray si sasangwak. Idin to tadyak pulos pinagtrabaho ti anak ko iti unag ti balay. Di mon pakibiyangan niya kasawa, Diyos ading ko. Basol mo mutlaeng ta pinanuy-nuyam tumot ngamin ni Reggie. An-anderan mo tantay asawan Isursuro na laeng iti rumbang aramidin na. Saan apanangander day jay? May sakamot. Kanulungan pa'y ti aramid day ja babae. Kat pudno matibagbagat. Tulungam kit din ni Tyra amang bagbagay ija anak mo Nagdakkelan akarne ngam saan ngagtrabaho. Kababain kadag tinakaikamangan na. Nagmayat mo ti biyag mo, Tyra. Nagmayat ti bubuyam dit. Idin to tajay anak ko. Kat aday jay likod ngaglablaba. Kat basol na, imbagak mo ta sigudan na nga ilabad iti murang may tapno sana maurnungan. Ngamdimot dumdumngag. Ay agtalaw ka dito'y balay, minukas tamo lang ti ugalim. Agsina kayon iti anak ko. Di ka kayat aparaken kwa na. Parparigatem ti anak ko. Jak parparigatan tanak yun nanang. Isursurok lang iti rumbang aramidan na. Tabi na ibayan yung mat ngamin. Di makkel nga awan na pulos mo ng aramidan dito nagtibalay. Agtalaw kan, saan na siyak ti karkaritam? Ay kawan na, day talagayam. Anyaman ti pagrikrikyaran yung ayanan Tyra. Pagtaltalawon na kunto inam, isa pasensya kan Reggie, ngam pumanawak kun. Ni saan Araramidak mat amin na kayat mo, Tyra. Di nakpanawan Agpili ka. Sumurot ka kanyak, wanag bati ka iti unag tipal dato inam. Ha? Nanang, anyamay. Di ka sumurot kan kwa na. Agbati ka, Reggie. Di naktugnaran, tawan na pintas amasakbayam no sukiram tinam. Pangaasim ka din, Tyra. Sumurot kan kanyak ng agawin. Pasensya kan Reggie, ngamjak ka ba ilan ti makibagay iti inam. No kayat mo, lumasin tan iti pagnaadan. Ay sanan, tay sunto mo layuman mo amin iti inam. Ikarik, diya ko na iyuman kaninanang ti amin a desisyon ko. Suruwe kong ti tumakdari ti bukod ko asaka. Panagnagkampay nga umuna day ta, Reggie. Ala, agawid kan. Urahin na kan ti inam. Ala, apa yan nagbartag ka, anak ko? Ayan ti tulbak ti motor ka. Di ka ang motor, tanabartag ka. Iyagiw ti tulbak ti motor. Ako wala ako nung duyunitan. Buungag ti saraming nagititawa. Masa? Uwun, anak ko. Mabit lang ang arod. Ag-helmet ka ang arod, anak ko. Hello, Manong Loreto. Apay nga mawag ka. Ayan mo, Jose. Ay na, intaray da i-hospital ni Reggie. Na-disgrasya, nagmotor. Anya, kahit kumusta ka no ti kasasaad ng ay Manong? Ay sagana ka, tatagasin ka. Mapanta i-hospital ni tamat lang. Alang arod, Manong. Ay nadyay anak ko, aya. Nanang, Uncle, nagsakit ti Rupak. Apaya napindaan ti Rupak. Naitama iti kayo ti rupam, iti na disgrasya ka. Kat iso tinapuruan, anak ko. Anya nga hindi tsurak nanang. Hidya ka mo, tadyak pa'y nakita, anak ko. Mala, agpaimbag ka kaanakan. Pero hapay mo't kami na nagmotor ka na bartag. Naimbag ata nalasatam na jay apan nakadisgrasyam. May kadwa abiyag mo na ito. Iso pag nakmam na jay anapasama. Nanang, Ala, di ka agsangit, anak ko. Agimbag ka pa'y. nakalasmatan ti Rupak nanang. Apay nga yakas to'y. Ala, agimbag tumulaang day tanak ko. Gagangay na, ta-fresh pa'y latisugat mo. Adung amin tinadait apa sa tarupam. Adlan adi nakayat jay asawa. Takastuyan ti Rupak. Da kayo ngamin. Pinapanaw yung amin ni Tyra. So nagbartikak. Basol yun nanang. Pakawanan na kanak ko. Di na ko mansideran. Ay ayatek ni Tyra. Diyak kabala na mapukaw ko itibiyag ko ti babae. Ngayon ay ayat ko.
Naimbag nga oras mo, Tayra, balasang ko. Ah, ni, da kayong magayam nanang. Sumra kayo Agyaman ak, Tayra. Balasang ko. Mabalin ka di nga agsarita kayo, iti anak ko. Urayan na kayo, iti balay. Sika, tisapsapulan na, balasang ko. Kanayon nga agsangit. Agawid ka kuman ni jay balay. Kat, kumusta nga dyan anak yun nanang? Kasjay madama ti panagpaimbag na balasang ko. Agpakpakaasi agpakita ka kumaiti anak ko. Barang mabang-aran tirik nana. Sige nga Rod. Mabait lang ang tagrubuatak, nanang. Unay kamot ngamin ng Reggie. Tila inararamid mo mat ngamin. Pakawanan na kumatayra. Ay ayag unay ti bagay. Ad-addan adinak kayat gapu iti kastoy alangak. Sana kasta ti karabaw ti panagayat ko kan ka. Tapno panawan ka iti kasta ka sa saad mo, Reggie. Agyaman ak tayra. Pangasim, agsublikan di ti balay. Ti saludsod. Maklunak nga taninanang mo nagsubliak di ti balayo. Ure kas kasano, kayat kang asikasuan. Tulungak ni nanang ang mga sikasukan ka, tapakit-kat nga rodan. Silulukat latatoy balay para kan katayra. Pakawanan na, gapu iti kinaingratak kan ka iti kalabas. Katagyaman na, tasaan mo apanawan ti anak ko, balasang ko. Pakawanandak mat ananang. Aklunag ka naglablabesak, gapu iti panang sungsungbat ko kada kayo. Awan day jay kanya kun. Siyaktiin mo na. Amok ang napilitan ka lang nga ramid iti kasyay. Agyaman akmanan tayra balasang ko. Kat ikarik, jakon pakibyangan ti panagdenayo nga gasawa. Inino ta nagimbag ta anak ko kat apaman apimigsa nagsapul maten iti trabaho na. Jakon pinakibyangan ti panagdenada nga gasawa ta jak kayat asyak manen ti pakaigapuan ti sanda pagkinawatan. Kat kasi na naurnusan ti panagdenada. Kat adan dua nga anak da. Alakastan ti gayem mo Josie. Alagagayam di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Ipapahay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Ititungkal maysa. Hello gagayam na imbag nga orasyon matutudungal daw kada tayo amin. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Rina saan napud no nagantintay drama ita. Nga makablawa mampay ni Nanay Maxima Macaranas di Tabimonton Malig Isabela from Joycel Macaranas. Ni Mary Grace Lardisabal kani Edenis Danao di Rizal Purok 3 Santiago City. Kasi manti ko na ni Kabsat Rina. Dear manang biyanang, may sa construction worker ti asawak. Kat gaputa sana kamapnak iti sweldo na yawawat na kanyak, nagaplayak ang trabaho iti abroad, kat kasi na naprubaran nagiti papeles ko. Rugyak tagsalaysay, idi umadanin ti flight ko. Nanang, pabuludan dakman pa iti kwartayo. Tapang nayon may iti usaran ni Rina nga agabroad. Lukas ta. Agabrod ni bakit no, manay? O nanang, umadanin ati flight na. Adapi paggastusan na. Ay, kastaya. Awan pailat anak yu, agabrodan. Kunak nga ron nga oray saan pailahan ko ma. Tadi kampay nakabukal iti anak. Agpilit mo't. Magagaran abumak nang. Ha? Amoy mo't di manugang yaw. Nangato ti arapaap na. Kaya't na ti agpaado iti kwarta. Kat manungarod ti kasapula, manak ko. Oray 5,000 pesos no adda nanang. Bayadan min tumutlaang no addan to kwarta may. Sige, mabiit laeng nga rog. Ne, agsingsingpot ka ito nga panawak maneng. Hangka nga agbababae. Baka agisangpot kakit di iti babae iti balay no ada ako ni di abroad. Ha, han mo nga padpadasan maneng. Saan mo't ari na bakit? Diyak mo't may turad nga ramidon ti kasta ah? Dapat lang atan Siyak lang arudan ti umadayong nga agtrabaho.
Ada pa lang ganas mo mat nga agbabae. Aha? Panunutam ti rigat ti biyag iti abroad maning. Narigat ti may adayo iti pamilya. Uwin bakit? Amok na ita. Reyna, anak ko, nakarubat kayo. Dumagas kayo pa nanang tani. Madama pa lang ti panang bilbilin ko iti manugang yo. Ay na, nakabaybayag kayo. Aldawag. Mga numala daw kay ti flight mo. Nagsapapay lang. Madama pa lang amin ti panang bagbagak iti manugang yo. Tani, baka tilar arami din na no adako ni di abroad. Wan mat nga men, maneng. Amang ano pagsibo ni Rena, adan yawid mo ababaay. Ni saan mo't ananang? Saan mo't akasta? Amok mo't kinasaya at kan saan? Sa bagay, Rena, awan pagdanagam. Tada kami kan ni tatang mo amang bantay kan nila kay Mau. Bantayan minto iti hustaw. Sige nga rod ananang. Tapno amok ti mapaspasamakid to eh. Habang ada kay di abroad. Ray, ada ka mo't gayam nito'y balayaw manay. Apay, awan trabaho mita. Jak simrek tatang, masakit ti tiyan ko. Sumanubliak mo ti di kasilyas. Nay, apay ngay. Nag-abroad la jay anak may ag-senyorito ka mo't tan. Ha? Ni saan tatang? Nasakit kami na talaga ti tiyan ko. Mala, sapay ko mga ron saan ka ngagpampambarlaan. Tanay, narigat ti trabaho di anak may ija abroad. Agkalyo ti ima na ang agtrabaho ijay. Uwan tatang, amok na ita. Alang araw, agagas ka, tapno agimbag ka adagaws. Kat makatrabaho ka manan. Tanay, sayang ti aldaw. Hello, Rina, bakit? Kumusta ka nga dito abroad? Ay, kastoy agrig-rigat. Ay, nagrigat nga permiti trabaho ito eh. Kanayunak nga mapuy-puyat. Basit pwede kan-kanak. Kanayunak nga bugbog kawan dagiti amok. Kastaya. Ala, ano sampay lang bakit? Ta, kinayat mo mo't ngamin ti agabroad. Kurangan mo't ngamin ti masapsapulak nga asawam. Kasano kat kurang mat nga mente discarded. Hanmo nga mo tag sideline. Sang kabirok, sang kasakmon matiswildom. Kasano nga ro da maka-sideline na kat ultimo day off ko, agtrabaho ak. Tadi mo mo't kayat nga ag day off ak. Nalaos to. Nag-adumanan nga ibagbagamon. Aminam ka di nga, agpampamayan ka. Kurang tigagat mo, iso nga hanta nga bumakbak nang. Rina, Apalak nga ro dagi jay ko kumarek, ta naggagagat asawa da. Ado ti pagsapulan da. Iso nga ado ti kwarta da. Kat nabiit da nga bimak nang. Iso nga si ka, doble ang tigagat mo. Triple ang pakit di eh, Kat naimbaganan jay sakit itiyan mo. ada pa'y basit. Hanggang simbre ka kung iti trabaho. Una, no kayam lakit de, sige, sumrak ka, tasayang tiswildom. Talaga nga kasta. Siyak to pay, permiti sakit ti bagbagyak itoy. Makabannog nga permit. Iso nga panunutom dagita nga rigrigat ko ito abroad maning. Hangka nga agnam-nam ay lang ita. Uwin, bakit? Anyat gatangam, insan maning. Gumatangak man iti juice kan biskwit insan mayla. Nabisina ka nagapoy ti trabaho. Nalipatak nga minti nagmerienda itay. Tay apple juice kan ta nakabiti na biskwit. Mabiit la ang insan. Adto yan. Ay na, agtugawak pa dito isang tistor mo insan. Ta pag inanak man, nabanuga ka talaga. Pangrabyak siguro na ito yan. Masadut ako nga agluto. Nabanuga ka talaga. Kasano adi ka mabanog kat nagrigat mat ngamin ti trabahong insan. Agkiwar iti simento. Kan agbunag iti nagdadakkel abat bato. On nga ron, hanggang talaga kasta. Anya kat awan mat ngamin na ilipas da tao. Iso nga anusan ati kasti a klase ti trabaho. Ay, mabiit lang insan. At dagayam tay linutok itay aldaw apansip. Mabiit lang tayalaan ka. Ah, ay kat agya manak nga ron insan. Ay bitaw lakay. Naggapuwa ki jay store ni Susan. Kat ay na, nakitak ni Maneng nga manugang tay jay. Madama ti merienda na. Nakasikawel ngag merienda. Anya, na ay, imbag man ta, merienda langan.
dinto ta dya asawa na nga anak ta kat kastao na rigat na ija abroad. Kan nakitak pa yan nangan ni ti pansit. Agasam ngay dagit ang order na. Kunamala na sino baknangan. Ta merienda a merienda. Di na mo taginaw. Imbis nga gluto di balay da. Tanayin inot ko ma. Ngam sa ama. Pasig sabot nga ijirwar ti pangpangananan. Lakit di ah. Barayo boy magayam da dya manugang mo na da kwartana. Kwarta na nga. Kano kwarta ni rin ang anak ta tigas gastusin na. Ay wala niya. Angam no agas asta ko na malan pagbambanugan na ti kwarta ngay gatgatang na. Wala ta manumit lat sweldo na iti trabaho na ngay. Nagbasay. Oray pupuutang anseng bakit. Iti saan ngagbayag. Saanan ngagtrabaho jay manugang ta. Tanam naman nalatan ti ipaw 8 jay anak ta. Pare baning, dumagas ka ba ta isat mo? Nay, adang samot okasyon iti balayaw paray. Wan paray, kasangay tayo ubing ko. Hanggang mangan ka pa sa kadwag siya. Makipanganak latan paray. Sa anak pangagsat. Italaang bay paray. Paayan nakpay. Wala, mangan ka. Ta isat mo na madamdama. Hello tatang, kumusta kayo ngay? Nasaya at latama tanakaw. Angem ada sa balay ngay baga. Anya datangay tatang? Jay asawam. Jay matla agbarbartag ti aramidin na dituyan. Ha? No saan nga agbartag? Agmerienda iti store. Saan nga agluto iti kanan na? Agpalpalutong sa iti store iti kanan na. Ay, awan magastusan no kas ti aramidin na. Si madutmutan manipod nagabrod ka anak kaw. Ne. Madi ate kastang araramidin na. Hana nga mo tirigat ko ito abroad. Kurang to pa iti turturog ko ito'y. Taka na yung ti overtime ko. Ano sakta agrigrigat ito'y ngam adalang ita nga agnamnam ay. Pag namnam ay natipawpawit ko nga kwarta. Ay saus, ibagbaga kaw na nakaw. Sayang, tipawpawit mo no panuynuyam di asawam. Sapay adda ulbud na. Iso sigurado nga ilibak na ti amin, nagdamag kakinkwa na. Kasaok tumanda dyan nga maning. Hello, Rina bakit? Ano nga mo tirigat iti abroad? Puyat, banog, bisin kan iliw ti kalaban ito'y. Apay kayat mo nga mabagtitak ito'y maneng. Apay manunaya bakit? Kasladaman basol ko niti kasta pa nagsasaom. Marigrigat anak pa nga makisao kadagiti amok ito'y. Tasabal iti sauda. Handa nga mo daging list. No nagsakit ti bagbagyak nga trabaho awan mga papros iti bukot ko. Rina. Nag-uyong to pa dagiti amok ito'y. Karkaro dyan babae, naimon. Kaya't kung tagawid, ngam anano saklang ito'y. Bakit? Kaya't kung nga makaurnong tayo ti kwarta. Iso nga ano sa akin to'y. Pagkatapos, kasadararami dumita. Ha? Aramidak na. Hangkaman mat nga aging dadamag. Barayo buyo ka nga agbarbartak ka pa'y. Anya nga datang araramidam. Merienda ka pa kano nga, merienda iti store. Apay hangkang aglotlo to. Ni, nagko na. Naminsan mo la nagmerinda ki gestor. Kan naminsan la naparte kak ta inawis nak ti kumparik. Hanggang nagawid ak la adagos. Maditekas na ngaramid mo. Baka no madamdama ang sugal kan. Ay madi hangko nga itulog nga mapasamak data. Iso nga agpin na sinsya talangan maneng. Manipod tata hangko nga ipaw iti kwarta kanyang. Saan ka kumabas ta mamatilatan iti idandanon daken ka bakit? Basta agtrabaho ka ladta. Tapno damat kwartam. Hangkang agdanag ta agurur nung akmat itoy. Tapno adan to iawit ko nga kwarta. Sana problema kanya no di na kun pauitan ta damot kwartak. Tiladyak kayat kat tipadaksendak. Sana po no kita anay danon kan karina. Sige tane agtrabaho akmanan. Nagsakay ti sikat ko nga agtrabaho ito. Sige, bye. Bye, Rina. Kahit anyat ko na jay anak mau. Nagsarita kayaw na ansay. Wan, bitaw. Data ka nun ti pagpawitan na iti kwarta. Rumbong laing data ti dadakkel na. Wan
Data, tinagrigrig at kang kwa na manipod si Kugko. Narigatan nakpa iti husto idin inawag ni Rina. Sa idin si Kugko, siyam abulan nga inawawit ko dito'y tiyan ko. Siyam ayamag. Pitaw. Ay, wanggaya man niya. Premature gayam idin ni Rina. Sa idin pas nga ikaw, managsaksakit. Puyatan na ta ide mga sasikaso kang kwa na. Kanayon pa ide ama ospital. Wan garod sa itatadakkelan, makatulungan ka na ta. Ngam sa bali ti agnumar. Di matsadot nga asawa na. Naglalaingan nga ay. Iso nga rod day tatikonak. Nakiasasawa pa ilang amin ni Rina. Nagbakbakit la ko man na balasang. Nasaysaya at pay. Ala, bye-bye no kasta ti kayat na nga aramidon. Sinugsugan siguro da abalayan di asawam, iso akasta. Kastamat la ti atap ko nanang. Pinadakasdak dagiti katugangak tapno isura ti pagpawitan ni Rina. Sana bale, tadamot trabaho. Agbiag ka nga uray awan tulong di asawam. Kan maysa, awan mo't anak yo. Iso nga awan parikot iti daita. Tilaang maday, jay padaksenda ka. Madi ate kasta. Wan nga ron nanang. Isa medyo nasakit tinakam ko. Ala, bye-bye amlaeng ida. Basta ipakitam asaan ka nga apektado anak ko. Agtrabaho ka latta, kat agsingsingpot ka latta. Saan ka nga agrebrebel day, anak ko? Nadto iti kwarta, bitaw. Nay, apay, manaw timpaw iti anak ta. Natilaan? Ay, imposible ay. Jakpat yan. Kat, alangan nga itad ko amin kang kangayang pawit na. Masapol nga agidulin tamot iti kwarta ta. Tapno ada kautan tano ada emergency ta. Nayunam, nabayadak iti online. I-deliver na siguro no madamdama. Out of delivery, kunanam ay. Si Kamer lang aro dalakla kaya manipod pawitan na ta dyan nakta iti kwarta. Uman-order ka iti online. No da makita mo orderam. Ket uray ata, mausar mo ay. Mausar nga? Jay order mo akapute, di mo maususaran. Nakabitin lang jay sa lapayan. Ay, ket kasano nga usarag, ket awan madto daw. Kay dolin mo sana kas dyan nakawara. Jay order mo nga aircon. Nakawara lang jay. Nagalas naman. Pikimot na di nga aircon. Nagdaklan iti picture. Hanggang no sumangpat. Sa ngadangan lagayam iti kadakkel. Uman-order ka nga main. Uray saan mo matakasapulan or orderam. Adapay sana naluklukatan nga order mo dya kusina. Sumanali lang jay. Bayam, talo kataktaw no masangaw. Nayunam ket diretaw. May mayatan ti kastaw yung tagbisyo ak. Kaya't mao, ngayon nakagbarte-bartag dita kan agbababaay. Adto tili magasaut. Umanay daytan. Anayimaw na dwaribaw. Bay amman ta ornong-ornong, ta lakay kan baketan. Kano da emergency paggastusan tangay. Adamat jay anak ta iti abroad. Bay-bay ang natakot at nadakilan. Da nagmunayaan seng. Mayla, nadaman sumangpet nga order kaw. Pakialam tuman niya. At dapat te order yu idinapan alawas, uncle. Di yu pa'y naala dito store. Ha? Mano aya? 2,000 pesos amin, uncle. Ala, yag mo nga ruday. Utangag pailaan ka, bayadan to ni Rina. Agpaw ito iti dolyar. Ure porsentuam, tapno awan may bagbagam. Bayadan nyo pa'y uncle. Taimbak up ko ti collection dito store ko. Apay, di ka makawawat, Mayla. Awan pa'y kwartak kita, ta pagbayad ko iti sumangpet nga order ko to'y kwartak. Inton agpawit ni Rina, agbayad aktukin ka. Apay, anyat pagrekrekyaran yung ay. Dahil ito man Mayla, sana makawawat. Imbagak lang aruran nga utangag, ta bayadak to na agpaw iti anak ta manipod abroad. Ngam sana makawawat. Mano aya? 2,000 2,000 lang. Aday. Aday tati 2,000 pesos.
Apay ti ko na mawan makukwarta may. Ha? No ide kag tagtagibasitan na kami sanitan tadan pagkarit mi mayla. Ala, saan kayo matatagtagibasitan, ante? Saan nga? Kano dandan ni di na kami pautangan ni di. Tamom nga wan pagbayad may. Ala, saan ante? Ay di ka naglibak mayla. Mala, idulin mo kay din day ta 2,000 ta ukupam. Barang ibak nang mau. Mala, mapantan bitaw. Di mo tutupan ita, insan. Amumot yung ugali dan. Ay, grabe ti pa nagsasaudang agasawa. Sigo din akas jayda. Ngam kimaro mat alimastugdan idi naka-abroad ni Rina. Una, nang runa ita ta isudan ti pagpawpaw itan ni Rina nga asawa. No kasta, talaga asaanan ang nagpawit di asawam insan. Saan insan? Ang ayos lang. Sana tayo ti panggapwa ka mangguray ti asawa. Adamot kwarta, kagtab trabaho akmoy. Nasimpot ka ngamin unay insan. Tagibas si tenda ka dagiti nakaikamangam. Uray tagibas si tendak. Basta saan dak kumamoy tapadaksa ni di asawa. Hello, anak kaw. Kumusta kan ngay dito abroad? Ay, kastoy tatang. Makabanog. Nagrigat nga talaga tag abroad. Hay, banog nga kan na yun. Bala, talaga kasta anak kaw. Awan nala ka at trabaho. Kat kumusta kayo nga kanina na? Mayat naragsak kami. Taada ka na yun kwarta may. Nawan kwarta may. Napudot ti ulo may. Kanayon kami nga agapa. Kat ni maningay, makit kay tayo. Ay na, di mo damagan na jay. Ta awan bibiyang minken kwa na. Aramidin na lang ti kayat na. Di mo pa lang amin sinaan. Ha? Awan may tultulong na ken ka. Nagbasit ti sweldo na. Mabanbanugak nga rodan iti abroad. No ag-awidak ita. Hanak mat nga mayakan iti mayat nga biyag. Hanak mat nga bumak ng kanya na. Tahan nga amo ti ag-diskarte. Masan kami nga rodan ken ka anak kaw. Isa ano sinaam ni Maneng. Kayat may. Nanan, tatan, makisinsina mo tanjay anak yu kanyak. Tulungan na kumaamangay ayo kan kwa na. Ay ayatag ti anak yu. No di na kan kayat ni Rina awan maramidam. Di mo ipilit ti bagim kang kwana. Wen mat nga main Maneng. Awatem ati gasat mau. Nakapoy ka nga main iti diskartay. Di mo lang arudan maikan iti napinta sa panagbiag. Di mo pa maikan iti anak. Ha? Mala, agawid kan maneng. Nuan niya ti desisyon di anak may iso ti masurok. Di mo mabali na tubngaran. Nagpawitan jay anak ta ansay. Awampay mo nga rod. Di pala namin sa nakalman nga rurayak ti pawit na nga mawamatan. Nadilingat ta ti sweldo na. Diya ka mo Saan mo't amadildili edi? Apay ngay. Imbes ko mga on time ti panagpawit na. Ta nagsina dan iji asawa na. Ay, wan nga rodra At nananay, isunti umawag. Ay, sumbata mo ang lakay. Hello, nakaw. Hello, tatang. Ay na, pasensya kayon. Hanak pa lang nga makapawit kanyayo. Amok nga urayan niyo ti pawit ko. Anda nga may nangusarak iti kwarta. Ha? Apay, nangusaram iti kwarta anak kaw. Ang kayo ko mga agungungot niya. Ada boyfriend ko ita Pilipinas at imutang kanyak iti kwarta. Anya? Boyfriend? Apay nga kami ti kwarta. Hang ko nga inted. Inutang na. Bayadan nanto kanuno makatrabaho. Sige tanya do pa teramidak. Bye. Ay, Anya jay ko nana. Boyfriend. wine, bakit? Ada ka no boyfriend na. Kat isaw ti pinawpawitan na iti kwarta. Anya? Nananay. Pinagsina ta ida kan manay. Tapno mabukudan ta ti pawit na kwarta.
Ngam na kinobyo mat gaya man. Ang damat manan ka inagaw ta bakit. Nay, Rina, ada kan anak kau? Ay, biglaan ti panag-awit ko, tatang. Taumay ko kumaidarom, jay boyfriend ko. Ah, apa ayah? Na, sumrak ka man pa'y. Kinukwarta anak na jay nga lalaki. Kuna na nga, baro, nag-adumat gayam te asawa na. Ah, Adda bakit nga asawa na? Adda middle age. Kanadag tawan iti 20. anya? Ay, gat idarom mo Barwam. Wan ko mga rod ngam ti question. Hang ko nga naidulin dagi jeres resebo, edi nagpawpaw itak kanya na. Kailangan ka numat gayam dagi jay. Tapno ada ebidensya. Anya? Ay, awanan tatang. Awanan ko kwarta kun. Hey, masadot ako nga agsublay di abroad. Nagrigat ti trabaho jay. Ay na, aday jay Manila ni Maning balasang ko. Nakidagos pa'y laang iti balay ti gayam na. Taumadanin ti flight na. Ha? Ag-abroad gayam ni Maneng? Tamaburyong ditoy. Tasininaam mo nga minun. Ay, hang kumat gamin nga makontak. Kasaok ko nanang. Nagsarita kami itay agsapa iti cellphone. Tanaamwak ti isasangput mo. Kat nasaukan ko na. Barang agbabawi nga agabroad. Ngam agragot matlat nga agabroad. Kat kunana pa'y nga awanan pakibiyangan na ka. Aniya? Nag-abroad nga rod ni Maning kat di na kun kinunta kapulos. In black nakpayan iti social media. Sa bagay basol kumatkit dita syakti mo na anang isina kan kuana. Ken ginulibak. Tadakat nga rod madi na aramid ko iti kalabas. Awan nga rodan ti damag ko kan kuana. Sa anak mo na nag-abroad tadyak manusan tirigat iti trabaho ije balasiw tao. Aglut-luto aklatan iti merienda dito'y sango ti balay mi tay supay mata pangalaki ti pagbiag mi kadag iti dadakkel ko. Pasaray agluaak, tunggal malagip ko ti asawak. Ngam awan maramidak tadinak matan kayat, nga oray kayat ko kumaamaurnos ti amin iti nagbautan mi. Alakastan, tuigayem mo, Rina. Alagagayam ditan ti nagpatinggaan, day tapakasaritan ti may sakabsat, dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama ti gayem yo, Jenna Almoite. Kaya ipapaimat lang kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa. Sa bali man na nakapadasan ti may sakab sa ating kay mga ganita dito drama ama ng biyanang. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Nga makablawa man pa ni Mylene Aguilar, Geraldine Bautista, kan ni Marita Kokya, dita San Quintin, Pangasinan. Manipod kini kab sa tesisan na pudnanagan ti may patangatang ita drama akapadasan. Kasto iti konana, dear man ang biyanang, nalakaak nga gungungat, nang runan no damang takaw iti mulak. Aday di pasama kajak malipatan, kata pa kay naigan na iti padak abakat akarubak. Kat day tangarod ti pagtarayan ti istorya. Rugyak ti agsalaysay. Nanang, apay, asino di pinagsasawan nyo itay dito paraangan nyo? Nagpiksa ti busis nyo? Mangagaging kay di kalsada? Dagitaman ka aruba ang mga alalatan iti bunga kan bulong ti marunggay. Di dapay mutam mo ngay pakada. Baybayan nyo latta ka din. Di yung malapagan ano dagita. Mayat kiti atap no may ranod mo dagiti ka aruba iti bunga na. Di yung ka di iparparit. Iti kasta di da kay matparita no da kayon tumot at damasapol na kadakwada. Papaadwak nga ron ti bunga na. No kayat da akat gatangan da. Agruam damot nga karadawat. Matangkanan lang ti bunga da iti puon na. Sayang lang no matangkanan da. Ay naday ta ka manen dyan na. Kundi sermon ka manen kanyak. Mapankakit din iti papanam. Tani, ado pa'y ti dalusak di tao nagtibalay. No jak pa'y nangag tay taul ti aso.
Jakpay ko mamaamuan nga dagaya man mangal alay ti bunga ti mulak a marunggay. Aywan, inyagan kayo iti pangaldawan nyo, tando tilinutok itay. Ay apag isu nga rod, tajakpay masango ti agluto. Nay, naggapwam dyan balasang ko. Di mawasak man di tabalay ni nanang nanaloleng. Umanungat manon. Ay na, ni Ramil tumot di takaruba. Amo na lang arudan nga iparit ni nanang mo dagita bungat marunggay na. Pinatuloy na pailahang tinangala. Sapay nagdakkel tay sa nga tinukol na. Anya ngay, nakangaglakang nga rudan ka ni nanang mau. Ay, adda nga imiimot ni nanang ko, nana. Isapas pasensyaan yun. Naimbag ko mga rod, ano makan na amin na bunga timula na. Ngamsaan mo nga rod. Nakababain pa ikit din tikas di nga ugali ti inak, nana. Sumana mangag amin ti karuba. Ay, ni, agmay-may saka yun sa mananita, nana. Pimanaw manan dyan, akyo? Wana bala siyang kaw, nagpasyudad manan. Tanay, adda trabaho na. Kan masikog ni bakit na. Awan kadwa na. Alakit anusan nyo man na tagmay-may sa nana. Wana bala siyang kaw. Nairwamak matke din. Hey! Tumanaul kamot nga aso nga. Anya tataulam di taya. Ako, mabaling kang damag ako. Nay, apay, asino kayaw? Siyak ni Raul, nana. Agdamag kami kumalayang na damuya mabalin na maabangan. Uray itala nga rabi. Nadadailan kami ngamin itilugan kat adayo pa tinaggapuan mi. Ay, awan amok ang maabangan ditoy. Anya nga iti amok, numang limlimo kayo laang wano anya. Ay, saan kami akas tanana? Kas makita yun mo, kadwak pa iti ubing ko. Agdamag kayo laangan iti sabali. Awan ti amok iti dayta. Alangarod nana, ket agyamanak. Nakadkadlaw mo't amang limlimo da kita. Amangan nubaro ang modos dagiti akyat bahay. Madlaw nga da mabalinda. Ngam dito'y pay mo't tinapili da apagdamagan iti maabangan. Manulaang mo't ti pamasay no kayat dati agbiro kay sentro. Ang sa bagay, sumipngutan. Man tilugan nga agpasentro itan nga oras. Mala, umunag kayo pa'y barok. Ay, sapay ilaylayat naman ang titudo ang napigsa. Ay na, awanan natin maluganan yun no kastoy nga oras sa mapan ijay sintro. Ijay nga mintayan ti ado ang maabangan. Kasta ka din, ana. Ay, kasalungatan. Agad umyan kayo pa'y la dito'y balay Uray katagmay may sa akmat dito'y. Taadda ijay syudad yan ako. Angam na anusan nyo ato'y nanumua balay may. Tabasit, kan sana simentado ti diding na. Kano agtudo agtudtad. Iso atay tayaak ititimba no kwa. Ay na, agyaman kami nana. Nagsaya kayo. Di kayo madanagan. Saan kami anaarte? Pagyamanan mikit niya, tanda pakiturugan may nana. Ay na, masyanak ngamin dita ubam nga ubeng. Madlawan na bannog iti biyahe. Mala, ayabam jasawam ijarwar. Sapay masikog sa. Kaslasan mo't ang matagtagaray. Saan kami na makaawat iti Iloko nana? Tagalog tiyam muna. Ay, kastaya. Mala, pastrakam nga rodan. Katipagpabalayo latan. Paspasin siya kayon Agyaman kami nana. Sana bali, tano matarimaan tayo lugan may. Pumanaw kami matlaang. Andan samat sa nga ili ni Nana Luleng, nanang. Nalabasa kitay. Jak mo may rupaan mo sino dagi chay. Nakitak mo't laang itay agwalwalisak dita arubayan. Iso dagita katay na isarong dito'y at taga-adayo a lugar. Nadadaulan da kano'y tilugan. Kat ijay pa'y kabang-ibang nga ili ti papananda. Ay, kastaya. Wo, nanak ko. Nagturod nga rod day taloleng. Tadi tabalay na apinadagos dagijay. Kasanon ngay, numanagdakdakes gayam dagita. Nasingpo nga ron ni Nana Luleng. Ultimo po sa wano aso amay sarong ditabalay na kapakanan na. Kurang nalampunan na ida. Agpakalaing gayam. Kunambetlan bak nang mata kundi tulong. Angam kasla nasingpo madagili sa nga ili na nanang.
Nagisam damot itay lima basa kichay. Di tay laam mo no agin sisingpet dalaeng. Agyaman kami nana ha. Uray saan da kami akam kabagyan kat pinadagas na kami ni Tibalayo. Awanan yaman na barok. Rumbang la tulungan dagitag kasapulan. Sana may sa daw kunada nga road. Nagsaya kayo nana. Aywan, awatan nyo rito eh. Isupay nga inayon nyo paggatang iti abastuyo. Ay, sanan barok. Di kay masingsingiran. Nagadupay tay grocery ngayong batiyaw. Alan nana, awatan nyo kuman. Di kaya babain. Intong sumaruno a sumarong karak tumaren. Kita no niya ti mabali na may tulong ko kada kayo. Tapno saan kayo nakakaasin no kas niya ngagtulo. Agtagtad gayam ti bubong yaw nana. Ay, wad nga rod Mamin apulata nga maikat mo lata. Kansa na balik damot timba maitaya. Narwa makaon. Mano matatawa na nakasto ti balay ko ngay. Alangaron nana, saan kami ngagbayag? Agyaman kami manan, iti panang pasangbayo kada kami. Mala, awanan yaman na, barok. Di kala nagpanpanunutan loleng. Nagpasangbay ka iti di mo kapkapin ano kan amam mo. Kasanon no pinagaramidan da ka iti dakas. Sapay agmay ka di tabalay mo. Ay nanasing po danto pay. Kita man, awanda ka sa napasamak kanya. Katimbag ko ano nagbayad da mag... Nagbayad da nga rod. Jak kumakayat nga watan ngam ipilit damay. Nagadupay ti imbati da groceries. Manungay matinyawat na. Mayaten ano nang yawat iti limagasot. Madlaw ngamin ako repot na gijaykat. Tamailasin ko ti kuripot kan saan. Nakababain nga rod nga awatan tay trismel ayaw-awa da ngam impilit damay. Trismel? Ay sus nagdakalan. Ay awan mapidot mo akas taagatan. Mabainak kumaamangawat ngam impilit damay. Ay nagsayaatan. Naggalantimot gayam dagichay. Ay sayang, ijay balay ko matinakiturugan da. Adda ko matrismil ko. Ne, apayan. Adda mo ti agsangput alanlandok kas kada simento di tasango ti balay ni Loleng. Nagawid nga tatay anak nang agtrab-trabaho ijay syudad. Kat nalagip na nga ipatarimaan tabalay ta. Kano ko na naabasit lati sweldo jay anak na. Adda pamilya jay anak na. Nagadupay ta anak na. Imposible. Nanang, umayak man. Ay, dyan na. Imbag ta imay ka. Umay ka kadi. Apay nanang? Sino nga tati nagpabunag iti materyales di tabalay daluleng? Malagip yung jay nakiturog di tabalay da iday. Jay nga agasawa. Uwan. Isuda ka nung matigimatang kadagita. Anya? Nasingput gayam dagiti at tao nanang. Kunayo pa'y nga akyat bahay da. Ngambak nang damang gayam. May sagayam nga arkitek jay lalaki. Ado tinigusyo da. Kunak ano mang limlimo dalaeng. Ngambak nang damang gayam. Naggasat ni Nana Loling anya nanang. No amok laeng akit siyak kumatinang pasangbay kadakwada. Anya ngay nga rod. Sana bale, tainton sumaruno amok ton. Ay sayang atalaga. No siyak kumatinang pasangbay kadakwada. Di madama kuman ti pan nakatarimaan to'y balay ko. Ay nagmayat matan tinamay anda dito'y sigod abalay mo Loleng. Basit lang, ngam nagpintas. Wen nga road, isudalatan ti makakaamuan ng disenyo. Pagyamanak atasanan nga agtad-tad ti bubong ti balay may. Imbag ka pa'y Loleng. Adda nang tulong kun ka. Ay siyak kumamot. Ha? Ay, si kamot nga menti mo na ngay nasit ganda iday. Ngam pinapanaw mo mga min ida. Ngam kit day. San ko paspasukatan tinaitulong ko kadakwata? Nga magpilit damo nga may namang patarimaan dito'y balay. Iso binaybay akon
Tiamok akat manglimlimo dalaeng. Ngam saan ba't gayam? Pudno gayam dya ibagbagada niya. Ano tumulong ka? Dakdakkel tupay ti sukat na. Wana, pudno launay dayta maritese. Nay, asino nga tati tataulan ti aso? Ay kita man itatawa. Asino dagitan? Kabarbaro matarupa. Agasawa nga tadagitan. Tumalangkyaw damot. Kuminita da iti aglawlaw. Kas lalangada ti baknang. Amangan no da ito'y matantigun daway ko ang matulungan. Tiyan mo siguro ni Loleng. Iso lang tagsuswerte. Gundaway ko matita. Asit gakman ita. Anya ka di ti masapulyo, sir, ma'am. Naimbag nga oras mo kabsat. Siya gayam ni Don Mauricio. Ket isumat ti asawa ni Senyora Esperanza. Naimbag nga oras mo, kabsa. Kastamot ka na kayo. Doon kan senyora mo dagitoy. Ay na, iso dalakit din ti instrumento amang tulong kanyak. Bak nang kayam dagitoy. Sir, madam, apay anyat masapulyo, agbirbiro kayo kadi iti pagdagusan. Mabalin dito'y ayan ko, libre laeng. What? Agberbiro kami nga ron iti pagdagusan may. Taray, namaliman kami. Di kampay nakadanon iti paparan may. Sapay maulawan to'y kadwak. Ay sus, sapay nagdakla na karnita kadwam, sir. Ang mga numahit stroke, nagpudot ngamin ti panawan. Santo pa'y la naka-face mask. Kasanungay ang makaangas no kasta. Talaga ang maulaw apay, papananyo ako nayo, sir. Agad adventure kami lang. Kasta lang aminin tiliw-liwame ng agasawa. Enjoyan may tinabat-bati pa'y atawain ti panagbiag may. Ay na, imbag man. Kahit kasanaw, mabalin mi ti makilagos ni tabalayaw, kapsat. Ay uwan, mabalin, basta da kayo. Ay na, marikrik na akon. Daytoy at talagang tisimbang bay aswerte kanya. Mangan kayo pa'y inlutuan kayo itinaimas at araon. Ay na, nagsaya atang. Libre ti pagdagusan, libre pa ti makan. Urala bumbumsog ti buksit ko dito'y balay mo, kapsat. Ay, wan kabsat. Awan kaduam intoy. Agmaymay ka. Tanang asawan dagiti anak ko. Aday ti adayo di may sa nga anak ko. Kat di mo't may sa, inasawa mo lati taga dito Kastaya. Ngam saan da ngagnana dito, itadakat nga ron bukod da na balay. Nene, nagadumot ti appliances mo. Ngam tidaduma saan mat amaus-usar. Ngam brand new amin dagita. Kastaya. Ipagpabalay yung arudan. Da kayon ti makaam mo dita, tagi na naak mutin. At damutin inroar ko abaro nga ulas, kan pungan nga usaran niyo. Aywan kapsat. Regalwan kay ti panyaw. Imported a panyaw. Naggapo ijay Amerika. Dahito yaw. Nay, nagpintasan ti disenyo na asabsabong. Nabanglupay day tata kalablaba. Ang utam ka day. Aywan, nagbanglo. Thank you, Nalang araw, inkaginanan kapsat. Pasensya ka ta, nadisturbo ka. Ay, ayos lang. Sige, atan makaturturog ako na. Imbag ta nakita ka dito istorya na. Adan samad sa nga ili ni nanang mo. Ha? Sa nga ili? Sino nana? Diyak amo kung nakano ka bagyan nyo dagi jay. Ni,
Awan mo't amo ka sa nga ili ni nanang. Nakidagusdan sa mo't iji balay ni nanang mo. At dapay pick up alugan na simbang put idi parbangon. Jak ngamin makaturugan no alas 3 ti parbangon. Kat nakita kajay pick up alugan na napan ijay. Ha? Kasta aya? Idi kwan na iturog kumanay. Kat idi nagringak. Awam madang taylugan na nakaparada iji paraangan ni nanang mau. Anya? Nagawid siguro na dagijay sa nga ili na. Sinukon siguro day di alugan ida. Ay, sige, dumawasak man di tabalay ni nanang nana. Damagak man asino dagi di asa nga ili na. Day, aldaw mo't gaya man. Ay, naladawak anak karing. Nanang, ayan niyo! Umay kayo ah! Ay, kaririin ko dyan Apay aya. Ay, bumangon man laang ay, wan, dagitay bisitak nga tangay. Nakariing dangatan. Nanang! Nangipanan nyo ka dagiti appliances yun diti balay yung ay. Nangikabilan nyo di nagina-vase yun. Kantay dakla TV yun. Nangipanan nyo. Ne, ayan dan ngay. Diyak mo't kinot ko ti dagitay. Ayan dagitay bisitak. Nakita am. Bisita! Awa mo nasang putak dito balay yun. Anya? Hawan mo't tandagitay bagda dito eh. Ay, Don Mauricio! Senyora Esperanza! Ayan yaw! No kasta? Anda sa nga ili yun, nanang? Wan, kat pinaturog ko ida dito'y balay. Tawan ka no pagturugan da. Di magas dalaang idikalman dito'y balay. Anya? Nagpaturog kayo iti saan yung amam mo? Wan talanga damot tibak nang. Anyat amok ngay, no isuda mo't ti makatulong kanyak. Kat papintasan damot to'y balay ko. No subalitan dati intulong ko kadakwada. Anya? Ngamne, awan damutan. Kan, basta awak. Italaan aladawak anak kariing. For the first time anak ka. Ala, amangan mo't no daim paangot da kayo. Iso na imas titurog yo. Anya. Ay, kastanga-tanga agpaisaw. Ne. Ayan tay imparabaw ko arilok di ta istante ngay. Ay, awan mo taan. Ay sus, natakawan kayo na samot to, nanang. Sapay nagngina, Jerelo. Taintan ni kasinsin ko day jay from abroad. Agbalor ka no iti 15,000 pesos day jay. Ay sus, ay, sige, likmutan tayo ti balayo. Kitaan tayo no anya pa dagiti mapukpukaw. Tayin report iti barangay. Ay, nahaawan mo't nga agpaiso tay nangina a flower base kaon. Sapay ko nak nga ipatawid ko kan ka day jay. Pakalaglagi pak day jay iti panagabrod ko iti. Kan dagitay impausar ko akabarbaro nga ulas kan pungan. Awan mo't tan. Ay, nagninamot laang dagitay. Saan asinsinan nga ulas anak ko. Ay, inalada siguro amin ang napakairanong danda. Ala, kitaan nyo kit dinuan niya pa iti daduma na pukaw. Taintay ag-report iti barangay. Dagitay branded a plat-plato kan tasta sa kaskadabaso. Awan mo't dito yan ako. Ala, inakukusdan sa amang amin na nakagawaan yun. Pati dagitay blender, rice cooker, kan juicer ang nagdadakkel. Awan mo't aminan. Nagngingi na dagijay. Tadi kalidad ti brand na dagijay. Ay sus, nag-aramid kayo, nanang. Nagpaturog kayo ngamin dito balayo iti saan yung amam mo. Kanay baga ni nanaluling kanyak nga da kano nakita na pick up nga imay dito balay. Apay di yun narik na aya? Ne, tiyak mo't narik na anak ko. Ay, talaga siguro nga ron nga dahil paangot da kayo. Iso na imas titurog yo. Mas daawak nga rood ta narida makmut. Basit la karasakas no kwa kat makariing nga katagos. O sige, intay nga ron ag-reportan, nanang. Maritisay, nadamag ko tinapasamak ka. Amo ka, kat katawa am tiliklikod loleng. Ay, saan mo tama, Ray? Masya nakitikang ka, ha? Amo ka. Gunggunam, kung kunam kanyak itinaknakam mo.
Ha? Adan tulad tamot atay nasingpot ang mapasangbay ko ijay balay ko. Nay, apay di ka pala nadidigra. Ada pala panggap mo nga umawat iti bisita saan mo nga mamaw. Sana ka mapukawan itinamnama. Adan tulad tadumteng anasingpot abak nang amasa nga ilik. Kat patsik amatulungan dak tumot. Naimbag nga orasyon na. Sa dino ka diti balay ti agnagan iti luling pilaryo. Agrupro pamit abak nang daytoy. Di alas, kan nagpintas ti bagna. Nagdadakkel ti aritos na. Kan uray ti kwintas na. Balitok samot. Nana. Apay ni Loleng, madam. Adang aming papaitad na tulong kankwana. 200,000 pesos. Kat nalipatak mo di balayan. Imayak idin ngam nalipatak kon. Ay ikwa. Ay nabak nangan ni Loleng, ma'am. Iso adi yun ikan ititulong. Siya klaangan tan kita umatoy balay ko Saan presentable? Naisam ka ma'am. Kinapudno na. Mansyon ti balay ni Loleng. Agpinpensyon. Ado pa'y katilukan na. Nalawa ti dagana. Kas na aya. Alala, sumrek ka ma'am. Dito'y unag ti pagsaritaan ta. Siya kung ti pangtedam ititulungan niya. Mga anak man nga rod. Adda makan nana. Ay, adda mabiit lang taigawan ka. Itay pa'y lamang manganday to'y. Hindi mo lamalmalpasan. Hinibos ng tilinutok nga adobot karne. Ma'am. Anya nga oras ka malpas amangan. Inton bigatan ayan nga itay ko nam nga itulong mo kanyak akwarta, ma'am. Dagito'y man De, resibo mo dagita, ma'am. Lamutam amin dagita akwarta. Impamalmal mo mo't kanyak dagiti resibon. Apayan. May kaabakit. Ay, di na bakalan. Pangasira. Ay, agyamanak. Naisublin ijay mental day jaka nakak. Kasta, kanakam day jay Loleng. Wan, ada pangurangan na. Numabsog day jay, umuyong. Agkabil, mas awak nga ron tayo may diti lugar tayo. Apay nga muna dito yung ay. Umay da nga min ide, nga mapagbiit dalaan, no umay da iti inana. Kimaro ti kasasaan na, iso nga impanday jay mental. Ngam nakalibas ka no, iso nga imay ditaw Anya, dandaninak pinatay day jay akanakam. Kunaklano agpaiso abak nang agbalamag kayam. Kastaw na abutan ko iti daydagundaway tati amok kanibusan akon. Naimbaglakit din tada ng tulong kanya. Manipod iti jakon nagawat iti saan ko nga amamwa tao, kat inwaksik matan iti panunot ko tagin tutulong, tapno matulungan dakmat. May mayat gayam ti tumulong as ipupuso kat di kaguray iti kasukat na. Alakastan, tigayam mo, Tessie. Alaga gayam ditan di nagpatingkaan, di tapakasaritaan, di drama tayo. Manang Biyanan! Ipapaay ka na kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. God bless. Ititong Galmaysa. Hello gagayam na imbag ka naragsakangal daw yung amin ngawan labas. Welcome kayo manan dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod man ka ni Kabsat Marlon, saan napod na nagan, dakin kapadasan iti may patangatangad drama ita. Nga makablawa man pa ni Grace Rodriguez, Arlene Siano, kani William Collado. Kastimanti ko na ni Kabsat Marlon, dear manang biyanang, nagaplayak para abroad, kat idiruray konti flight ko, impapas ko tinag happy-happy. Gastos ditoy, gastos si Jay ti aramid ko.
Masukatan to iti dolyares, kinon kunak itinakam ko. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Kat, kumusta mo tayo pa nag-apply mo ijay abroad, Marlon, baraw? Umadanin na lang. Employer lat kurangin. Muraya kanulatan tayo recruiter. Suda ka nung ti makamo amang biro kiti employer ka. Ay, kat nasaya at nagbiit man ang naiprocess. Kasla kaanula ang idiinrugim tinag-apply. Kasta itan na nang tapuro online amin na yun. Mayat matkat niya, tapos sa anak ko na magastusan iti pamasahe no agkarabiyahe ah. Kat, sigurado nga rudaan anak ka. Una na nang. Agurayak lang iti awag na kanya. Ay na, itapay lang. Aggagatulan tinakulap ko ang makaigam iti dolyar a kwarta. Alakat urayong nga ruda. Ngam di ka unay mang namnamata na rigat ti mapaay. Sa nabali, ta siguradong na dyan na nang. Padakilin tayo tuntoy balay tayo. Paikan tayo iti second floor, kan third floor. No, danto pa'y kawaduwadan na. Oray ingan fourth floor. Yan, anak. Sa amon to planun day ta. Intun addan kwarta, anak ko. Puno aya nga agap apply ka para abroad ka anakan Marlon. Ay, uwi ng kilhulyaw. Kasano anaamon nyo ngay, kat secret lang mo't dadya ko ma. Kasano a secret, kat iwarwaragawag mo mo't edi tersina ni bakat edita. Ha? Ay, uwan gaya man niya. Para kaminton ka ni Lucas nga anak yo adolyar te sweldo na. Sapay ko mga rod mapagasatan ka man, akas ija anak ka. Warang ka, sure na dyan. Kat masigurado, kadak-dakil to abalay ti ipatakder ko, ngamtim patakder ni Insan Lucas. Ay warang ka, umay kanto ija balay inton malam, kaagpasyatak man. Apay, agpadispedida kan aya. Warang ka, rogya akong tagpadispedida. Huston to, no, ag-flight account. Apay, naumakan, ngagtatalon ka anakan. Warang girl, ilakok ton day talon ko. Mangkita ka man kit din, daan mo mabayar. Sayang ano ilakaw. Ay, nadala ko man nawan-wan na kwarta. Siya konti manggatang. No kaya't mga girl, saldaan pala eh. Alang aron, intun makaapitak atap no adap ang saldak. Sakti masayangan iji bangkag mo no ilako mo. Sa nabalay, tayo makaigama kiti dolyar. Igatang kuntumot lang iti nalawlawa a bangkag. Marlon, aldawan. Apay, di kan mapan iji talon mo. Day tangamin kat, nasubraan nyo man ang tinaginom ako nak. Masakit ti ulok na nang. Apay, pangalalaam iti kwartam, tainal daw kamutin nga agpainom. Awan pailangan nyo mo't. Maibos ti abasto ta ano kastalaang. Kurang nala dito yan balay nga agnaud dagiti gagayim mo. May samot day jay nga angkel mo a Julio. Laklakayan mo't day jay. Di kaya kati agong ugat na nang. Ipapapas ko lang mo't aginom. Tadyak ton maaramid dagito ije abroad. Bayan nyo, taikan kayo ito iti pagpaling kayo. Pangalalaam iti kwartam. Insaldak kanya Uncle Julio di talon ko na nang. Anya, apay ngay, ay nagluko ka na ko. Nukasta, awanan at idagaaso kayam. Awaran na. Ta prak-praktise ko unti sana sumalog di bangkag. Saan ba't nga bangkag ti aramidag to ija abroad? Ay agdardarasudos ka Marlon. Day tala aggas-gastos tar aramidam. Na ya. Di kay ka di agdanag nanang. Tano maka-abroad ha, pauitan kayo ito iti dolyares. Gatangin yun ton amin na kayat yo. Ay naanak ko aya. Di ka pa'y agbilang itipil, no di pa'y napusaan. Anya apyak tayo bagbagayo aya. Awan pa kayo naiganday tapyak iti panag-abroad ko nanang. Naimbag nga oras yung auntie, umaya man. Nay, si ka magayam jaki ka anakan. Sumra ka Ay, agyaman na kante. Ada ni Insan Marlon? Ay awan ka anakan. Kapampanaw na.
Inawis daan na pan ijay sentro. Apay ka day. Padasag kumapay lang ti bumulod iti kwarta na, anti. Tanay ospital ngamin ni nanang. Katawampay mo't ti pawit nila kay ko. Bayadak kumamot ladagos na makapawit nila kay ko, anti. Apay, naan ano ayan isolidad? Himato man ang ti blood sugar na, anti. Di nanto mga min maliklikan dagiti makanabawal kan kwa na. Kasta aya. Ay nano at dala ko maigam ko a kwarta. Uray siya kung timang tad. Ngam awan matan. Naipalingki kung tay intad ni Marlon. Ni Marlon ko maanti. Barang ada kwarta na. Tinasaya at urayom laangan kaanakan. Patsik nga agawid mo't laadagos na ijay. Nakapasyar ka mo, tinsan. Ay, insan, bumulodak ko mapay lang iti kwartam. Aramatan ni nanang iti ospital. Na ospital ka no ni ante manak ko. Kitnay, awan busbusan da. Ha? Ay, awanan ah. Insapsapam ko mga imbaga ah. Nausarmin di kwartak. Ay, kasta aya. Sayang. Alang aron sana balin insan. Sumapulak lang iti sa bali amaw tanga. Mala, pasensya kan abalasang ko. Kuna ngamin no adda maipabulod ni Marlon. Awan mo gayam. Nanang, luton nyo man na to. 2 kilo a karnet baboy. Pulutanan mi man inton malam. Na, kunak man no awan kwarta mon. Sapay maasya na kinijake. Awan man la apulos mo tinayawat taken kwa na. Gaputan na damag na nga agabrod na taon. Rugyan dak mo tayo nabuluran. Ay, isa nanang. Ora da kwarta, tsak kaya tagpabulod. Tama nga no, maruwam da. Ha, ay una yung tikas ta pa nagsasauman ako. Pudno may. Kita nyo man, itala nga umasidag kada tayo dagi dya kabagyan tayo. Taamu na ngamin nga agabrod ako niti mabiit. Sigod man ta saan nga mas asidag dagi dya at tao. Sa dalam makalagip kan umasidag mo, nadda ka sa pulan da. At dangarod ijay ospital ni Antim Asulidad. Di ka lang na asyanan ijay tao. No adala ko makwartak ay katintad kun a. Ununa ti panaginom mo. Imbes nga itulong mo. Naimbagmantan na kaumay kayo dito ospital, anti. Ay na, awampay ngamin si ka nakakakasinublat kong agbantay. Inak ko may ruwartay pawit nila kay ko. Ala, siya akong timang bantay kininanang mo kaanakan. Aywan, alaom day to'y. Di mawatak ngamin iti pagpalingkikin ni Marlon. Kat adapay mo't nabate. Isupay nga inayon mo nga igatang iti masapsapol ni nanang mo. Ay, saanan, anti? Adantay kwartang aruraya. Alakit din. Isupay mo't nga inayon mo abalasang ko. Ala, ay agyaman nak nga rod, anti. Sige, panawan kayo pa nga rod na niya. Mabiitak laang. Nanang, apay ajak makita tay paborito ka t-shirt. Sapay adapag nami itang agagayam. Isuot ko kumara dya ta branded. Kanayon laaday jay ti isusuot mo. Ibagadan tupay ad ikag suksukat. Branded nga minday dyan, nanang. Ay na, jakon nasangot tinaglaba iti kalman. Tanapan ko sinarungkaran ni Antim Asulidad iti ospital. Okay. Kumusta ma it nyan ti solidad? Nakarwaran. Itakano nga aldaw ti iruwar na iti ospital. Ay ka nasaya na. Anya nga eh. Nakadiskitar damat lang iti kwarta pagbayad da. Wen, nagpawit mo't lang nila kay na. Kitaan niya man. Damat gayam kwarta da. Utangan na pa'y lang mat na tao. Ay na, sumanao ka pa ilaang. Katawan lang arudan tinaitulong mo. Nanang, kaya tiyaw, tayalaan da kayo ti babaw ninyo. Tapno saan kayo na marigatan iti trabaho diti unag ti balay? Anya ababaunan mo't nga ibagbagam. Kabaulak pa'y mo't trabaho. Nagbasit to'y balay. Tanya kumangay ti aramidin na dito'y. Itapay laeng, sursurwen yun, tagbalin adon niya, nanang. Tainton makaabrodak. Pasin to adolyar ti may gaman niyo. Saan man atila ibagbagam. Agbilbilang ka manan itipilk adipay napusaan. At dahil kay manan. Dahil taman piyek-piyek ti bagbagayon.
Aywan, ilakog tayo nuwang kon, tapno adda pagpasweldo tayo iti alaak ababa unag. Ay agtal na ka man, Marlon. Di ka pa ila nakab-abroad. Ngam nagadun ti kayat mo nga aramidan. Adda ka pa ilaang ditoy. Ngam awanan tinabati ka dagiti sanikwam. Insaldam ti talon mo. Sa ita, aglako ka manan iti dingwan. Adda pa'y matay bakak ang mabati. Ay di kan mangala iti babaunan. Tanakababain no maamuan dagiti kaaruba. Mangala ka iti babaunan, adi ka pa ila nakaab-abroad. Anya ko mati nakababain ngay. Diyak matla kaya ta mabannog kayo. Kasaritak to ni Nana Marcia, asigod ala bandera tay siman akaaruba tayo. Taiso, ti pagbalinan tayo ababaunan. Isunto matla adya agis istambay ijay store teraramidin na. Saanan ko nakmod? Ay di ka agar aramid, Marlon. Ada akon, Mare. Ha? Nay, anyat masapol mo, Mari Marcia. Ay, kwa. Kinasarita nak ni Marlon ni di kalma. Imbaga na nga alanda ka babaunan niyo. Wen ko nakmadagusan tasayang mo tay dakkelas wildo nga upar na. Ha? Ay ikwa. Agsarita kami man pa'y nga agina. Sapay binaklay kung to nakasakwa badok. At tekan yun ni Nana Marcia, tamang rugin niyang trabaho dito balay nanang. Awalan ti rum pagsaritaan tayo. Ay ikwa. Sana balay takabalak pa'y matagtrabaho, Maray. Sitting pretty kan tulatan, ta siya kung ti makaamoy ti amin. Di ka pa'y mutla ag-flight. Idin total ni Jerome akaanak kat nag-flight tayo. Imun unakan sapay ang nag-apply nga misaw. Ay, ororay kailangan tayo awag ti agency kanyak tata. Ang maging kay ta, awan pa'y. Nagbayag nga ro, awan mat awag dan. Sapay adda kanya kon tayo talon mau. Awanan at isukayam. No kayat mau, sikapay laeng timang sukay. Kasyak tumanan no maka-abroad kan. Tapno saan ka matambay. Sana nang kan? Nairuaman ti bagik itilinong. Maikawa ako na mainitan. Kita nyo, pimudawag nga rodan, ta saan ako na mainitan. Sapay na nga lakagayam iti babaunan yaw. At pagpasweldo yung ay. Anda pa yung madyan naglakwak iti no ang angkal. Ang kasanon no maibos. Anda pa yung matay bakak. Anda pa yung kalning ko amasikog. Ay na. Siyak ti masayangan ka nagiti ilaklakom barok. Sana bali ang kail na maka-abroad taon. Masukatan ada gusto kita. Tagbalinak ton adon. Don Marlon kunadan to kanya ko. Nanang, agrobot kayo, tayo agpasyar. Inlako kung tayo bakak, so nga agpasyar tayo. Anya, apay nga inla kong mananjay bakam. Una, tapno adda aramatan tayo nga agpasyar. Alan, ingka agroboton. Ay, pagpasyaran taya. Kan asino ti kadwata. Duwata lang nanang. Ken na tayo driver ti lugan nga nabangak. Sursuran tayo tinapipintas ang mapasyar di ti Luzon. Ipapas tayo agpasyar. Tamang ano, mabayagak to ni abroad. Di kayon ton masango nga ipasyar. Anya. Apay, papanan niyo, Marlon. Ay, in kami agpasyar na. Apay, isandak ngay kuyaw. Umayak mo, Naimbagla para bit-bit iti bagahiyaw. Sana na. Tawan mang pakan ka ng iti dingwan iti balay. Apay, isa nyo kasapulan tagluto iti kanan nyo iti papanan nyo aya. Sana ta-order kami tulatan na. Ay, agasam. Talaga big time kayo Pasyar kayo pasyar. Ngamjay repyaw aumpay kargana. Ha? Kargaan nyo mo Sana puro danumlahan. Ha? Ahon, kumatangak to iti may karga na. Talaga ba Kanayon ti panagpasyaryaw manang maray. Nakita ka manan tayo post ni Marlon. Agsasarunumutan ti pagpaspasyaran yaw. Ay na, jakon si murot iti daduma na pananda. Namindwa a klase murot kun kuana.
Ang sasarunumot tipos na. Nasursur ng samot amin ay napasat ti Pilipinas. Ay, tsaka mo iti day di aka nakamulyo. Masapol nga ipos na amin apapapanan na. Ultimo kanin na iti restaurant apapanan mi. Pitpituran na. Amin a lugar apapapanan na. Awan palabsen na pituran. Sa bagay, ipapapas na siguro na. Tadi nantun maaramin ti kasjay intun nakaabrudan. Unahangam ka babain. Amangan no ibagaadang agpalpalas to. Talagamat nga dapalpalangwad jay anak mau manang. Nabayagay na nadlaw ko na ita. Nalamangan kayo ta nakadasara kon, Marlon. Na kayo ngayon na, di kayo mangan? Pasig mat anatang ti may lutluto. Awampay karne. Mapurga kitinatang ditoy. Ha? Kanwan gaya, Marlon. Tay mamanginginaan na sa buntigatangan nyo paglabak. Sensitive nga min nagituramay ko. Nulalakaan asabon ti paglabak. Ha? Kano kas di ngagpalingki kayaw igatangan dak mamutiti sabon na pagpapudaw. Saan ko ahiyang dagiti sabon nyaw? Aggagatulak. Ha? Kan mamerienda mamag. Makabanog taglaba. Nga mawampay mamerienda mag. Uray tinapay lako maawan. Pumanasyar ka, Marlon. Ngam di ka pa'y gumatang itinaima sa sidaan mag. Ha? Sige. Ang gumatang aktaw na na. Ambisyosa mo't na dyan, Nana Marcia, nanang. Napili ti sidaan. Nareklamo lang unay. Nangalala ka pa'y lang amin iti babaunan. May ibusan ti kwartak gapukin ko na. Aging ga ka di ita, kat awan pa'y update jay agency. Awan pa'y nga rod nanang. Mano abulan ang tinapalabas. Kunada idi, makabulan lang ti urayag. Awan mo't awag dan. Anya nga tano si kalatan ti mapan ag follow up ijay agency. Taamangan mo't no saan dangas asikasuan. Amangan no kasapulan ti follow up anak ko. Sige. Tama panak tuman nga agpaisaw nanang. Hello Marlon. Kumusta? Anyat madamag. Nananagawanan. Awanan te. Awanan na itinam na mga kadulyaris nanang. Pikimat gayam tayo recruiter ka. Anya? Suban na gayam. Tawanan tiyawag na maure ka. Napikiat nanang. Sapay may pibusan tayo naglakwag itinwang. Ala, agawid kan. Ta dito'y balay ti pagsaritaan ta anak ko. Nanang. Maturog kan Marlon. Rabiin, itay ka pa'y la sumanangit. Anya pa'y nga iti maaramidan ta. Nung napiki ka. Sapay nagdakil timbayan ko iti dadya recruiter nanang. Kung nanang ay sunti makamoy ti amin. Agur-urayak malay ti awanan. Anya nga rod nga ay. Talaga akas ta. Pangalaan tayo ngayon iti pagbiag tayo nanang. Naimbag ko no jak insal da di talon ko. Sapay nalako kon ti daduma at linguan ko. Day tangamin ti bagbagakan ka. Nagdarasudos ka anak ko. Di ka mo ngamin dungag iti pambagbaga. Nanang. Amo kadidakon ka sa pulan nga sakbaya pumanawa. Kalag pa'y atay swildok akin si Mel. Anya? 15,000? Kat kastamat ti saritaan mi kan ni Marlon mare. Iso nga'y manugot ka nagbali na babaunin yaw. Inananusak pa nga uray awan masidsida. Kan uray awan mamermerienda. Inananusak tapampanunotak taykin si Mel nga ingkarit anak mo kanya. Marlon, umay ka man dito, oy. Nanang. Marlon, ayan ti sweldo nga'y. Jakin si Mel. Nana Marcia. Amoy yung matakas ti kinapasama kanya. Hindi lang mabalin tagtawar. Ay, sana na mabalin. Nonya titulagan ta tong palan ta. Ulitak inananusak ti diretso anatang asinsinda dito balayaw. Kanawampay merienda ditoy. Jakpay nakaraman iti Diyos. Tapasig adanom ti karga ti repyaw. Pati siyampo, awan.
Iso na lanlanit na bukaw. Agpe kasakpay dito yan, tamad maditay sabon iti rupa. Basit lang ito kwartak dito yun, ana. Mano day kaya? Sangari mo lang. Malayag mo day tan. Nga iti may sa kondisyon. Bagkatag tayo automatic a washing machine yaw. Ha? Ay kabarbaro pa'y day di a washing machine, may marsya. Kanya kumano ka barbaraw. No diyo kaya bayadan nyo takin simil ngayon kariyo kanya. Itan. Alan. Itid tayo dyan washing machine. Anya, Alan, ana. Bagkatan yung arudan dyan washing machine. Jak kabalan na bagkatan. Itulod mo iti balay marlawn. Kumboy yung dak, ana na. 15,000 ti kumboy ko. Na! Ay sanay! Ikarigatak la baklaya nain. Ala! Ibuat mo! Tabaklaya kon, Marlon! Insan Marlon, namuak tinapasamakan ka. Naibaga ni Auntie kanyak. Napeke kagayam. Wan nga ron din san Jackie. Kaya't mo pa'y taga-broad, insan? Kasano ang maka-abroad akat awan mo't kwarta kon. Agsapsapol ka no iti trabahador ti boss nila kay ko ija abroad. Kano kaya mo si kanti i-rekomenda nila kay? Ha? Anya nga ti busbusak insan. Ay na, saan maproblemahan day ta, insan? May diskitaran ti kwarta. Agsapol ta iti pagutangan ta. Samon to bayadan no nakabroad kan? Alaman nga ron din san. Inkarit ngamin kanina na nga pag namayag apama na maka-abroad ak. Hanggang na napiki akmat. Nala, di ka madanagan, insan. Ta siguradon day to eh. Saan kan to na mapiki? Agyaman na kinsan. Mabainak ko ma. Anya nga ron nga. Pasensya kan naawan na ipautang ko kan ka iday. Well, mawatak day ta, insan. Basta sagana ka Kasaritam to nila kay ko. Tapno maamuam nagiti requirements sa rumbang nga laam, insan. Tinulungan nak nga rod asawa ti kasinsin ko kat kasi ti apo nakabrodak matlaan. Kat natungpal ko dagiti arapaap ko. Pinapintas ko ti balay mi, ken inyala akti inak iti babaunan na, tapno sana marigatan, kan tapno dakadkadwa na iti balay mi. Sana kun nagpalpalangguad, tanarigat gayam ti trabaho iti abroad. Kat tunggal malagip ko ti nararamid ko iti kalabas, mababainak. Alakastan, tigayam mo, Marlon. Alagagayam, di tanti nagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Ipapahay kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat manan kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa.